Sambileno. Que ta grâce donne, Seigneur, à ceux que tu as appelés au baptême, la connaissance des mystères du salut, pour qu'ils puissent renaître de l'eau et de l'esprit et fassent partie de ton Église. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur, notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, Dieu, pour les siècles des siècles. Alors que tout semblait annoncer la disparition du peuple de Dieu, Ézéchiel vient relever son espérance. Lecture du livre d'Ézéchiel au chapitre 37, les versets 12 à 14. Mambu ya Mfumu Nzambi ni yawu yayi: Mu ke zibula bandiamu ya beno ya bamvumbi. Mu ke basisa beno kuna, beno bantu ya munu. Mu ke vutula beno na insi ya Israël. Mpila mosi, mu ke nata beno na zulu. Lumbu yina, mu ke zibula bandiamu ya beno, na mu ke basisa beno kuna. Beno ke zaba ti mu kele Mfumu Nzambi. Mu ke pesa beno kilunzi ya munu, samu na beno kuzwa diaka luzingu. Mu ke tungila beno bwala na ntoto ya beno mosi. Lumbu yina, beno ke zaba ti mambu yina munu Mfumu Nzambi me kanisa, mu ke sala yawu. Mfumu Nzambi me zonza mpila yina. Kanda yayi me suka awa. Près du Seigneur est l'amour. Près de lui abonde le rachat. Méditons avec les mots du psaume 129. L'accueil de l'Esprit, c'est la vie assurée. Lecture de la lettre de saint Paul apôtre aux Romains, le chapitre 8, les versets 8 à 11. Frères, ceux qui sont sous l'emprise de la chair ne peuvent pas plaire à Dieu. Or, vous, vous n'êtes pas sous l'emprise de la chair, mais sous celle de l'Esprit, puisque l'Esprit de Dieu habite en vous. Celui qui n'a pas l'Esprit du Christ ne lui appartient pas. Mais si le Christ est en vous, le corps, il est vrai, reste marqué par la mort à cause du péché. Mais l'Esprit vous fait vivre, puisque vous êtes devenus des justes. Et si l'Esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Jésus, le Christ, d'entre les morts, donnera aussi la vie à vos corps mortels par son Esprit qui habite en vous. Parole du Seigneur. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Attendez. Tu es la résurrection, tu es la vie, Seigneur Jésus. Celui qui croit en toi ne mourra jamais. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Veuillons nous lever pour acclamer et écouter la bonne nouvelle du salut. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Jean 11, versets 1 à 45. Jean 11, versets 1 à 45. Beto ke vwanda samu ti ya ke yinga. En ce temps-là, il y avait quelqu'un de malade, Lazare de Béthanie, le village de Marie et de Marthe, sa sœur. Or Marie était celle qui répandit du parfum sur le Seigneur et lui essuya les pieds avec ses cheveux. C'était son frère Lazare qui était malade. Donc, les deux sœurs envoyèrent dire à Jésus : Seigneur, celui que tu aimes est malade. En apprenant cela, Jésus dit : Cette maladie ne conduit pas à la mort, elle est pour la gloire de Dieu, afin que par elle le Fils de Dieu soit glorifié. Jésus aimait Marthe et sa sœur, ainsi que Lazare. Quand il apprit que celui-ci était malade, Il demeura deux jours encore à l'endroit où il se trouvait. Puis, après cela, il dit aux disciples : Revenons en Judée. Les disciples lui dirent : Rabbi, tout récemment, les Juifs là-bas cherchaient à te lapider, et tu y retournes ? Jésus répondit : N'y a-t-il pas 12 heures dans une journée ? Celui qui marche pendant le jour ne trébuche pas, parce qu'il voit la lumière de ce monde. Mais celui qui marche pendant la nuit trébuche, parce que la lumière n'est pas en lui. Après ces paroles, il ajouta : Lazare, notre ami, s'est endormi, mais je vais aller le tirer de ce sommeil. Les disciples lui dirent alors : Seigneur, s'il s'est endormi, il sera sauvé. Jésus avait parlé de la mort. Eux pensaient qu'il parlait du repos du sommeil. Alors il leur dit ouvertement : Lazare est mort. Et je me réjouis de n'avoir pas été là à cause de vous, pour que vous croyiez. Mais allons auprès de lui. Thomas, appelé Didyme, c'est-à-dire jumeau, dit aux autres disciples : Allons-y, nous aussi, pour mourir avec lui. À son arrivée, Jésus trouva Lazare au tombeau depuis quatre jours déjà. Comme Béthanie était tout près de Jérusalem, à une distance de 15 stades, c'est-à-dire une demi-heure de marche environ, beaucoup de Juifs étaient venus réconforter Marthe et Marie au sujet de leur frère. Lorsque Marthe apprit l'arrivée de Jésus, elle partit à sa rencontre, tandis que Marie restait assise à la maison. Marthe dit à Jésus : Seigneur, si tu avais été ici, mon frère ne serait pas mort. Mais maintenant encore, je le sais, tout ce que tu demanderas à Dieu, Dieu te l'accordera. Jésus lui dit : Ton frère ressuscitera. Marthe reprit : Je sais qu'il ressuscitera à la résurrection, au dernier jour. Jésus lui dit : Moi, je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi, même s'il meurt, vivra. Quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Crois-tu cela ? Elle répondit : Oui, Seigneur, je le crois. Tu es le Christ, le Fils de Dieu. Tu es celui qui vient dans le monde. Ayant dit cela, elle partit appeler sa sœur Marie et lui dit tout bas : Le Maître est là, il t'appelle. Marie, dès qu'elle l'entendit, se leva rapidement et alla rejoindre Jésus. Il n'était pas encore entré dans le village, mais il se trouvait toujours à l'endroit où Marthe l'avait rencontré. Les Juifs qui étaient à la maison avec Marie et la réconfortaient, la voyant se lever et sortir si vite, la suivirent. Ils pensaient qu'elle allait au tombeau pour y pleurer. Marie arriva à l'endroit où se trouvait Jésus. Dès qu'elle le vit, elle se jeta à ses pieds et lui dit : Seigneur, si tu avais été ici, mon frère ne serait pas mort. Quand il vit qu'elle pleurait et que les Juifs venus avec elle pleuraient aussi, Jésus, en son esprit, fut saisi d'émotion. Il fut bouleversé et il demanda : Où l'avez-vous déposé ? Ils lui répondirent : Seigneur, viens et vois. Alors Jésus se mit à pleurer. Les Juifs disaient : Voyez comment comme ils l'aimaient. Mais certains d'entre eux dirent : Lui qui a ouvert les yeux de l'aveugle, ne pouvait-il pas empêcher Lazare de mourir ? Jésus, repris par l'émotion, arriva au tombeau. C'était une grotte fermée par une pierre. Jésus dit : Enlevez la pierre. Marthe, la sœur du défunt, lui dit : Seigneur, il sent déjà. C'est le quatrième jour qu'il est là. Alors Jésus dit à Marthe : Ne te l'ai-je pas dit ? Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. On enleva donc la pierre. Alors Jésus leva les yeux au ciel et dit : Père, je te rends grâce parce que tu m'as exaucé. Je le sais bien, moi, que tu m'exauces toujours. Mais je le dis à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Après cela, il cria d'une voix forte : Lazare, viens dehors. Et le mort sortit, les pieds et les mains liés par des bandelettes, le visage enveloppé d'un suaire. Jésus leur dit : Déliez-le et laissez-le aller. Beaucoup de Juifs qui étaient venus auprès de Marie et avaient donc vu ce que Jésus avait fait, crurent en lui. Beto ke zaba na kutelama. Beto kembela nsangu ya Nzambi. On vous appelle. On vous appelle dehors. Évangile beto me katuka kuwa. Yezu ke na kulomba beto na kudiata na kati ya monsamina. Jésus nous invite à marcher dans la lumière. Samu ti beto kubwa ve na bantotolo ya mutindu na mutindu. Ndinga ya Nzambi mpe ya bubu yayi ke na kulomba na beto na kutundisa bampangi bayina kele na mpasi ya mutindu na mutindu. Yawu na beto me kuwa, évangile ke na kuzonzila beto ti bantu mingi kwiza kukindisa Marthe na Marie samu na mfwilu ya nkasi ya bawu Lazare. Beto zola Nzambi. Yezu mpe yandi mosi me kwiza kukindisa Marthe na Marie na mambu yina ya mpasi yina me kutudila bawu, mambu ya lufwa ya Lazare. Yandi me kuvumbula Lazare na sika ya bantu ya kufwa. Ndinga ya Nzambi yayi ke zola kubambula beto moyo ti Nzambi kele na lenda, yandi kele na ngolo ya kupesa luzingu na kima yina me kufwa yi nene. Ni yawu na beto me kuwa na nkanda ya ntete, Nzambi ke na kuzonza ti me kupesa beno kilunzi ya munu, samu ti kilunzi ya munu yango kupesa beno yinki? Luzingu. Je mettrai en vous mon esprit et vous vivrez. Une affirmation. Na kati ya beno mu ke tula kilunzi ya munu, mpe beno ke kuzwa luzingu. Mpe na batema ya beto, beto kuyambaka kilunzi kisantu. Na confirmation, beto kuyambaka kilunzi kisantu en plénitude, samu ti beto kuzwa yinki? Luzingu. Parce que, bien évidemment, on peut être vivant. Beto ke na kuzinga mutindu beto ke na kukala. Kasi luzingu ya beto kele mutindu muntu ya kufwa. Par exemple, s'il manque de discernement dans notre vie, s'il manque de sagesse et d'intelligence dans notre vie, beto ke vivre kaka mutindu bantu ya kufwa. La paix de Christ. Amen. Ni yawu ni ndinga ya Nzambi, kilumbu ya bubu yayi, ke na kupesa beto nsilulu, une promesse que Dieu va ouvrir nos tombeaux. Nzambi ke kufungula bampiema ya beto, samu ti beto ke na kati ya bampiema, beto ke na kuzinga, kasi mutindu beto ke na kuzinga ve. Nous sommes découragés. Découragés, vraiment découragés. Nos petits espoirs. Mwa ba espoir ya beto ya fioti fioti. L'espoir pour le changement. Beto sala mutindu yayi samu ti mambu changer, kasi en fin de compte, on est déçu. Donc nous sommes enfermés dans des tombeaux de la déception. Mpe kilumbu ya bubu, Nzambi ke zonza ti mu ke fungula babiema ya beno. Applaudissez Christ. Amen. Bambiema kele mingi, nous sommes enfermés dans beaucoup de tombeaux. Beaucoup de tombeaux. Ba tombeaux ya beto ni bamambu yina ke na kusimba ve. Ke na kuzinga, kasi luzingu ke kele diaka na mfunu ya mingi ve. Ta vie n'a plus de sens, samu ti mambu mingi na kati ya luzingu ya nge ke na kusimba mbote mbote ve, yina ni mukala ya nge mpe Yezu ke na kuzonza ti bubu yayi ya ke basa nge na kati ya mukala ya nge mpe kuzonza Nzambi. Oui, frères et sœurs. Kilunzi ya Nzambi kele na kati-kati ya beto. Yina ni diambu Santu Polo na nkanda ya zole ke na kubambula beto moyo. Par notre baptême, déjà à la création, na ntangu Nzambi kuludika muntu, yandi me kusala inki? Yandi me kupesa kilunzi ya yandi. L'homme était inanimé, c'est-à-dire kifwiti ya mpamba, kasi Nzambi me kufula yandi ki mupepe. Mpe muntu me kuzwa inki? Beto mingi kele ya kulala, beto mingi kele ya kufwa, beto ke lomba na Nzambi bubu yandi kusala kila kufula beto. Samu ti beto fumbuka, samu ti beto fumbuka. Samu ti beto papumuka, samu ti beto papumuka. Amen. Alors, kilunzi ya Nzambi yina beto kuyambaka. Tuka kilumbu yina Nzambi yidikaka beto. Kilunzi ya Nzambi yina beto kuyambaka na baptême mpe na confirmation ya beto, kuvumbula beto, ya kupapumuna beto. Samu ti beto kuzwa ngolo na kibakala ya kusadila mambu ya Nzambi. Mambu ya Nzambi yina beto ke sadila kilumbu ya bubu yayi, ni kusala inki? Kutula maboko ya beto na kati ya. Kutula yawu na kati ya wapi? Kutula na kati ya. Kutula na kati ya trousse, kutula na kati ya sac, kutula na kati ya poche, basa inki? Beto telama. Beto telama, beto nyonso, zimbongo na maboko. Beto tunga dibundu ya Nzambe. Moi, je suis un peu déçu jusque-là. On est presque 9 heures. Heure ya munu, on est presque 9 heures. Donc, 8h44. Heure ya munu, na montre ya munu. Alors, inzo ya Nzambi, comme d'habitude, ya ke bandaka kufuluka. Kasi bubu yayi kilumbu ya nsinsani, là où nous sommes appelés na kutula maboko na poche beto nyonso. Tolilo, bantu kaka me kwenda bisi. Où sont passés les autres ? Pardon ? Ba me kima nsinsani. Ba ke na kutambula na kati ya kitombo. Alors, beto ke lomba na Nzambi ba énergie. Beto ke lomba na Nzambi inki? Énergie ya kusala inki? Ya kukotisa maboko na trousse. Beto ke lomba na Nzambi énergie ya kutambula kwaku nzimbu na inwa, na mwa mabina, samu na kwiza kupesa dikabu ya beto, samu ti dibundu ya Nzambi kwenda na mantwala. Amen. Beto ke telama samu na kutuba lukwekulu ya beto. Je crois en Dieu. Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été, est mort, a été enseveli, est descendu aux enfers. Le troisième jour, est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant. Beto zola Nzambi. Na musambu ya beto ya kintwadi, beto ke yimba na mbatukulu, mpe ba ke zaba kutanga ba intention nyonso, mpe na la fin beto ke yimba diaka. Beto wisana. Bampangi, na bilumbu yayi ya Karema, beto ke na kusalaka ngolo ya kubongisa bantima ya beto, samu na beto nyonso kudia Paka na kilengi. Beto sambileno Tata Nzambi, samu na bantu nyonso kundima ti lufwa ya Yezu Kristu ke vukisa beto. Beto sambila. Na kanda ya ntete beto me kuwa ti: Mu ke tula kilunzi ya munu na beno, mpe beno ke zinga. Mfumu, nge me kulakisa na dikanda ya nge ti nge kele Nzambi ya bawu, Nzambi ya luzolo, Nzambi ya luzingu. Bakisa dibundu ya nge na kisalu ya kutuba kimbangi ya luzolo ya nge, nge Nzambi ya luzingu. Mfumu, beto me bonzila nge. Na nzimbu ya nzimbitilu beto me kuwa ti: Na kati ya dibulu, mu ke na kukaula na sika ya nge ti: Mfumu, Mfumu, kuwa mbokolo ya munu. Mfumu, nge zaba bambokolo ya bantwadisi ya bayinsi ya beto na diambu ya kizunu. Fungula makutu na kilunzi ya dikanda ya nge, samu yawu kuwa bidilu ya bantu nyonso. Sala ti beto kuzitisa lutumu ya bawu. Mfumu, beto me bonzila nge. Na nzimbu ya nzimbitilu beto me kuwa diaka ti: Penepene na Mfumu me kufuluka luzolo. Penepene na yandi me fuluka mvulusu. Mfumu, sala ti mambu yayi me kutuba muyimbidi kupesa diaka beto kivuvu. Kulisa lukwikulu ya konso mukristu na luzolo mpe mulemvo ya nge. Na ntangu yayi ya Karema, bakisa beto na kuzola bampangi na mutindu bawu kele. Mfumu, beto me bonzila nge. L'esprit de celui qui a ressuscité Jésus habite en vous. Seigneur, saint Paul nous fait nous rappeler que l'esprit du Christ ressuscité est en nous aujourd'hui. Que cet esprit maintienne disponibles et énergiques tous les soignants et tous les chercheurs scientifiques qui luttent pour la survie de leurs frères et sœurs. Seigneur, nous t'en prions. Ton frère ressuscitera. Seigneur, ta parole en ce dimanche nous fait comprendre que l'être humain ne reste pas éternellement sur la terre, qu'il est fait pour le ciel, la vie en plénitude avec toi. Donne à notre communauté paroissiale la grâce de demeurer vigilante dans l'amour, dans la charité. Seigneur, nous t'en prions. Tata Nzambi, nge muntu ke vukisaka bantu nyonso, nge zola ve ti muntu ata mosi kuzimbana. Kuwa misambu ya dikanda ya nge, samu na ya yangalala na nkumbu ya Yezu Kristu, Mfumu ya beto. Beto zola Nzambi. Na nswalu nswalu beto ke kubanda nsingisani ya beto. Mutindu beto ke kusadilaka yawu. Bayina ke kubanda ni babakala pe bamama yina kele na bimvuka ve. Beno natina beto bitunga zole. Zingu.